מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ל"א, עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ל"א עמוד א'. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, ראש חודש אב שחל להיות בשבת, ראש חודש אב וואס פאלט אויף שבת, דעמאלטס איז יעצט די צייט וואס מען הייבט אן צו ליינען פורעניות, און פאר דעם מפטירין חדשיכם מועדיכם שנאה נפשי, היו עלי לטורח. מען ליינט חזון ישעיהו, וואס דער אייבערשטער זאגט זאלסטו וויסן ענקער ראש חדשים, ענקער ימים טובים, שנאה נפשי איך האב עס פיינט, היו עלי לטורח, ס'איז מיר אפמוטשענישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי היו עלי לטורח, וואס איז די אפמוטשעניש וואס דער אייבערשטער רעדט פון? אמר הקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער זאגט אזוי, לא דיין להם לישראל שחוטאים לפני, נישט גענוג וואס זיי מאכן דא עבירות, ירבעם בן נבט מאכט דא נייע ימים טובים, מאכט נייע ראש חדשים, אלץ פאר עבודה זרה, און ענק זענען חוטא פאר מיך, אלא שמטריחים אותי לידע איזה גזירה קשה אביא עליהם, נאך מער ענק זענען מיך מטריח, וואס יעצט דארף איך אויסארבעטן וועלכע שטראף איך גיי ברענגען אויף ענק. ווען דער אייבערשטער ברענגט א שטראף, איז דאס אייביג מידה כנגד מידה, און איך וויל דו זאלסט כאפן איך ברענג דיר דעם שטראף פאר די געוויסע עבירה וואס דו האסט געטון, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, ס'איז מיר א טירחא, ס'איז מיר אפמוטשעניש, איך דארף אויסארבעטן, און דאס איז די הפטורה וואס מען לייענט אין די שווערע צייטן. בתשעה באב גופיה מאי מפטרינן, אויף תשעה באב אליינס וועלכע הפטורה לייענט מען? אמר רב זאגט רב, איכה היתה לזונה, וואס מען רעדט דארטן פון די עבירות וואס האבן גורם געווען צום חורבן. פרעגט די גמרא מקרא מאי, די קריאה פון תשעה באב אינדערפרי וואס ליין איך? און אויף דעם ברענגט די גמרא א מחלוקת, תניא אחרים אומרים, ואם לא תשמעו לי, מען ליינט פרשת בחוקותי, די קללות וואס וועט קומען אויף כלל ישראל ווען מען וועט נישט צוהערן צום אייבערשטן. רבי נתן בר יוסף אומר, מען ליינט פון די מרגלים, עד אנה יאנצוני העם הזה, די מרגלים זענען דאך צוריק געקומען צו אידן אויף תשעה באב, און זיי האבן דערציילט די גאנצע מעשה וואס זיי האבן געזען דארטן, זאגט דער אייבערשטער אתם בכיתם בכיה של חינם, און איך גיי ברענגען פאר ענק א בכיה לדורות, און דאס איז תשעה באב, וויבאלד דאס איז געווען אויף תשעה באב, ליינט מען דארטן עד אנה יאנצוני העם הזה. ויש אומרים, אנדערע זאגן אפאר פסוקים ווייטער, עד מתי לעדה הרעה הזאת. אמר אביי, זאגט אביי, למעשה פירט מען זיך נישט אזוי, נאר האידנא נהוג עלמא, למיקרי מען ליינט עפעס אנדערש, ליינען ליינט מען כי תוליד בנים, פרשת ואתחנן, וואס משה רבינו האט אנגעווארנט כלל ישראל, ווען מען וועט מאכן עבירות וועט מען אריינגיין אין גלות, און מפטירין די הפטורה איז אין ירמיה, אסוף אסיפם, וואס ער האט מאכט א קינה דארטן אויפן חורבן, אויף די מצב פון ירושלים, און דאס איז וואס מען לייענט תשעה באב. איז געשטאנען די משנה במעמדות במעשה בראשית. ס'איז געווען די מעמדות, מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, מעמדות מיינט ס'איז געווען 24 משמרות פון אידן, וואס מ'האט זיי איינגעטיילט און יעדער געהאט איין וואך, און זיי זענען געשטאנען אויפן קרבן, דאס הייסט זיי זענען געווען א חלק פון די אידן, א חלק פון די משמר געגאנגען קיין ירושלים, זענען געשטאנען דארט ממש ביים קרבן, ווייל נארמאל די בעלים דארפן דאך זיין ביי דעם קרבן, יעצט היות מען ברענגט דא א קרבן ציבור, קען איך דאך נישט ברענגען גאנץ כלל ישראל, האבן זיי רעפרעזענטירט גאנץ כלל ישראל, איז א חלק פון זיי זענען טאקע געווען אין בית המקדש געשטאנען ביים קרבן, און א חלק זענען געשטאנען אין זייער בתי מדרשים, זיי האבן געדאווענט, זיי האבן געפאסט, און מען האט געליינט דארט אין ספר בראשית פון בריאת העולם. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די שייכות? זיי גייען דא ליינען בריאת העולם, פרשת בראשית, וואס איז די שייכות צו מעמדות די קרבנות צו בריאת העולם? אמר רב אמי זאגט רב אמי, אלמלא מעמדות לא נתקיימו שמים וארץ, ווען נישט פאר די קרבנות, דאס הייסט די מעמדות זענען געקומען פאר די קרבנות, וואלט בכלל נישט געקענט שטיין די גאנצע וועלט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי. וכתיב, שטייט נאך א פסוק, ויאמר ה' אלקים, ויאמר, ס'הייסט, אברהם אבינו האט געזאגט צום אייבערשטן, ה' אלקים, במה אדע כי אירשנה, ווי ווייס איך, פשוט פשט מיינט צו זאגן, ווי ווייס איך דו זאגסט מיר צו ארץ ישראל, ווי ווייס איך למעשה אז איך וועל זוכה זיין דאס צו ירש'נען, מיינע קינדער וועלן עס באקומען. די גמרא דא וויל עס נישט אויסטייטשן אזוי, ווייל די גמרא האט פארשטאנען איין מינוט. ווען דער אייבערשטער האט אים געזאגט ער גייט האבן קינדער, האט ער אים געגלייבט, ויאמן בה' ויחשבה לצדקה. און אויב אזוי וואס דא האט אים געשטערט? און פון דעם טייטשט די גמרא אויס אביסל אנדערשט. אמר אברהם אבינו, אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, אברהם האט געזאגט פארן אייבערשטן אזוי, רבונו של עולם, ס'איז זייער שיין דו זאגסט מיר צו ארץ ישראל, דו זאגסט מיר צו מיינע קינדער, אבער שמא חס ושלום ישראל חוטאים לפניך, קען זיין כלל ישראל וועט מאכן עבירות, ואתה עושה להם כדור המבול, עסט מאכן אזוי ווי א דור המבול, עס זאל אויסהרג'נען, אדער כדור הפלגה עס זאל אויסשפרייטן אויפן וועלט. אמר לו, האט דער אייבערשטער אים געזאגט, ניין, לאו, איך וועל נישט טון אזוי. אמר לפניו, האט אברהם אבינו געזאגט צום אייבערשטן, רבונו של עולם, במה אדע? דאס הייסט געב מיך עפעס א זאך, געב מיך עפעס וואס קען אויסלערנען כלל ישראל, אפילו מען האט יא חוטא געווען, א וועג וואס מען קען צוריק קומען צו דיך. אמר לו, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, קחה לי עגלה משולשת, די גאנצע מעשה דארטן מיט ברית בין הבתרים, אבער דער פסוק דערמאנט דארטן עז, איל, תור, גוזל, הייסט דער אייבערשטער האט אים מרמז געווען אז זיי קענען ברענגען קרבנות, און די קרבנות דאס וועט מכפר זיין פאר כלל ישראל. אמר לפניו, האט אברהם אבינו געזאגט פארן אייבערשטן, יא, רבונו של עולם, תינח בזמן שבית המקדש קיים. דאס איז אלעס זייער גוט ווילאנג די בית המקדש שטייט קען מען מקריב זיין קרבנות, בזמן שאין בית המקדש קיים, מה תהא עליהם? ס'וועט דאך קומען א צייט וואס ס'וועט נישט זיין קיין בית המקדש, ס'וועט זיין א לאנגע טונקעלע גלות, וואס וועט מען דעמאלטס מאכן? אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט צו אים, כבר תיקנתי להם סדר קרבנות, איך האב שוין מסדר געווען פאר זיי די סדר קרבנות, זאלסטו וויסן, כל זמן שקורין בהן, ווי לאנג זיי גייען עס ליינען, זיי לייגן זיך אריין די סדר קרבנות, מעלה אני עליהם כאילו מקריבין לפני קרבן, איז דאס כאילו זיי האבן דא מקריב געווען, ער דארף גארנישט טון, ער דארף נאר לערנען, ער דארף נאר זאגן די פרשה פון די קרבנות, ומוחל אני על כל עוונותיהם, און איך וועל זיי מוחל זיין פאר אלע עבירות. און פאר דעם טאקע יעדן אינדערפרי, פאר מען הייבט אן צו דאווענען, זאגט מען טאקע די קרבנות, ממש וועגן די גמרות, ווי די גמרא זאגט, ומוחל אני על כל עוונותיהם, איך וועל זיי מוחל זיין פאר אלע זייערע עבירות. און פאר דעם לאמיר צוריק גיין צום פסוק יעצט, די פסוק האט אונז געזאגט, אם לא בריתי יומם ולילה, דאס הייסט ווען נישט מיין ברית מיין בונד וואס איך האב דא געמאכט מיט אברהם אבינו, זאלסטו וויסן, חוקות שמים וארץ לא שמתי, וואלט די וועלט נישט געקענט שטיין. יעצט וואס איך האב געמאכט דא א בונד מיט אים, סיי די קרבנות זאל מכפר זיין, סיי דאס'ן זאגן די קרבנות דאס וועט מכפר זיין פאר כלל ישראל, דורך דעם קען די וועלט האבן א קיום, און פאר דעם קען די וועלט אנגיין. איז פארשטיי איך זייער גוט יעצט די שייכות צווישן קרבנות מיט די וועלט, קרבנות איז דאס וואס האלט די וועלט, איז פאר דעם די מעמדות, ווען זיי האבן געליינט האבן זיי געליינט סדר בראשית, האבן זיי געליינט דארטן די בריאת העולם פסוקים. געשטאנען די משנה בתעניות ברכות וקללות ואין מפסיקין בקללות, אפהאקן אינמיטן דאס טו איך נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, זאגסט מיר ווען מען ליינט דארף מען געבן די גאנצע קללות צו איין מענטש ער זאל עולה זיין אויף דעם, אבער נישט גיין צוטיילן צווישן צוויי מענטשן. פון ווי ווייס איך דאס? אמר רב חייא בר גמדא אמר רב אסי, דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט מסר ה' בני אל תמאס. ווען מען געבט דיך מוסר, איז אל תמאס, פארעקל דיך נישט, פארמיאוס דיך נישט פון דעם. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט נעמען די קללות, אה, איך וועל נעמען האלב, יענער וועט נעמען האלב, מאכסט עס ביליג. און פאר דעם פאלט עס אריין מסר השם בני אל תמאס, און פאר דעם קען מען דאס נישט טון. רש"י ברענגט נאך א פשט, פונעם צווייטן חלק פונעם פסוק אז פון דארט קען איך עס אויכעט לערנען. ריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט, לפי שאין אומרים ברכה על הפורענות. ווייל מען קען נישט זאגן קיין ברכה נאר אויף פורענות. דאס הייסט ווען איך נעם נאך א מענטש'ס עולה און איז גלייך עולה פאר פורענות קען איך דאס נישט טון. דער אייבערשטער זאגט דאך עמו אנכי בצרה. איז גייסטו דא מאכן א ברכה אויף אזא סארט זאך, דאס קען איך דאך נישט טון. וועסטו פרעגן, מען דארף דאך מאכן א ברכה, ווען ס'קומט א שלעכטע זאך פאר א מענטש, דארף מען נאך אלץ מאכן א ברכה, כשם שמברך על הטוב, כך מברך על הרע, וואס איז די חילוק דא? תירוץ איז אז א מענטש איז שוין אין א רעה, עפעס איז שוין געשען, דארף ער דאנקען דעם אייבערשטן און זאגן פארשטיי, דו האסט עס געשיקט צו מיך, ס'איז אלעס לטובה און ער נעמט עס אן איך בין עס מקבל באהבה. אבער דא וואס מען ליינט נאר וואס גייט זיין, אויף דעם גיין מאכן א ברכה, אויף דעם פאסט נישט צו מאכן א ברכה. פרעגט די גמרא אלא היכי עביד, ווי אזוי טוט מען אויב אזוי? אויף דעם זאגט די גמרא תנא כשהוא מתחיל מתחיל בפסוק שלפניהם, ווען מען הייבט אן, הייבט מען אן אביסל פאר דעם, דריי פסוקים פארן קללות, וכשהוא מסיים מסיים בפסוק שלאחריהן, מיינט נישט איין פסוק און ווייטער דריי פסוקים נאכדעם, דאס הייסט מען ליינט אביסל פארדעם אביסל נאכדעם, צו מאכן זיכער די די גאנצע קריאה וואס מען האט דא איז נישט נאר פורעניות, נאר עס איז אויך אנדערע זאכן און גוטע זאכן. אמר אביי, זאגט אביי אבער זאלסטו וויסן, לא שנו אלא בקללות שבתורת כהנים, דאס איז דווקא די קללות אין פרשת בחוקותי און ספר ויקרא, דווקא אויף דעם געזאגט געווארן זאלסטו וויסן מען קען עס נישט צוטיילן, ס'איז אזוי חמור'דיג, גיי דאס נישט צוטיילן. אבל קללות שבמשנה תורה, אבער די קללות אין ספר דברים און פרשת כי תבוא, פוסק דארט מעג מען יא זיך אפהאקן אינמיטן. פרעגט די גמרא מאי טעמא וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא זייער פשוט, הללו בלשון רבים אמירות, ומשה מפי הגבורה אמרן. די פרשת בחוקותי, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו פונקטליך ווארט ביי ווארט דו זאלסט זאגן, און דאס גייט געשען צו גאנץ כלל ישראל, עס הייסט עס איז געשריבן געווארן דארטן בלשון רבים, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי רש"י זאגט אונז משה מפי הגבורה אמרן, זאגט רש"י, ונעשה שליח לומר, כך אמר לי הקדוש ברוך הוא, שהרי אמירן בלשון ונשאתי והפקדתי ושלחתי, דאס הייסט ושלחתי הייסט אייבערשטער אייבערשטער זאגט איך וועל טון, ווי רש"י זאגט מי שהיכולת בידו לעשות. דער אייבערשטער זאגט איך בין דאך ביכולת אלעס צו טון, און איך גיי דאס מאכן, איך גיי דאס מאכן צו ענק. אבל משנה תורה, וואס די גמרא זאגט אבער ווייטער, והללו אבער די משנה תורה הייסט אין פרשת כי תבוא, בלשון יחיד אמירות, ומשה מפי עצמו אמרן. מה שאין כן די דארטן זענען געזאגט געווארן, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, געב איבער פאר כלל ישראל וואס ס'גייט געשען, אבער האט נישט געזאגט ווארט ביי ווארט פונקטליך וואס ער וועט מאכן, נאר ער האט געזאגט, דו משה רבינו דו רעדסט צו כלל ישראל, און דו זאגסט זיי וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, וואס דער אייבערשטער גייט מאכן. ווי תוס' זאגט, מפי עצמו זאגט תוס', אז פון רוח הקודש האט ער עס געזאגט. אבער זאגט עס כאילו בלשון יחיד, דיך העט דאס געשען. אה, סאו ס'איז אביסל שוואכער דארטן, און פאר דעם דארטן מעג מען זיך יא אפהאקן. זאגט די גמרא לוי בר בוטא הוה קרי, לוי בר בוטא האט געליינט, וקא מגמגם קמיה דרב הונא בר ערירי, ער האט געליינט דארט פרשת כי תבוא, ער האט געליינט די תוכחה דארטן, און למעשה האט אביסל, ס'איז אים שווער געגאנגען, ס'איז געווען לאנג און ס'איז אים שווער, קרא אותם במרוצה בקושי זאגט רש"י. אמר ליה האט אים געזאגט, אקי נפשך, ס'איז okay, קענסט דיך אפשטעלן, ס'איז צו לאנג דארפסט דיך אפשטעלן, קענסט דיך אפשטעלן. והלא שנו אלא קללות שבתורת כהנים, דווקא אין בחוקותי קען איך נישט, אבער משנה תורה פוסק, אבער משנה תורה מעג מען זיך יא אפהאקן. תנא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קורין קללות שבתורת כהנים, מען זאל לייענען די קללות פון פרשת בחוקותי קודם עצרת פאר שבועות, ובמשנה תורה קודם ראש השנה, און פרשת כי תבוא פאר ראש השנה. מאי טעמא פארוואס? אמר אביי זאגט אביי ואיתימא ריש לקיש, כדי שתכלה השנה וקללותיה. מען ענדיגט דעם יאר, ווען מען אריינלייגן די קללות, דאס גייט אלעס אויפן פריערדיגן יאר, די יאר איז שוין געענדיגט, די קללות זענען געענדיגט, מען הייבט אן א פרישע יאר מיט א נייע פרישקייט. למעשה היינט טוט מען אויך אזוי, אז מען לייגט אריין איין פרשה פארדעם, צו זאגן פאר'ן שטן, ווייל מיט מורא די שטן וועט קומען מקטרג זיין, אה זיי האבן יעצט געליינט מען דארף עס טאקע טון פאר זיי, לייגט מען אריין א אנדערע וואך אינצווישן, און פאר דעם היינט פירט מען זיך אויף טאקע אויף אזא סארט וועג. זאגט מר בשלמא משנה תורה, פארשטיי זייער גוט פאר ראש השנה ליין איך, okay, ווייל איכא, דאס פארשטיי איך כדי שתכלה שנה וקללותיה, אלא שבתורת כהנים, נאר פאר שבועות, אטו עצרת ראש השנה היא, שבועות איז עפעס ראש השנה? אויף דעם זאגט די גמרא אין יא ס'איז יא, עצרת נמי ראש השנה היא, דתנן, ובעצרת על פירות האילן, אויף עצרת איז מען דן אויף פירות האילן, ווערט עס אנגערופן א ראש השנה, פאר דעם כדי שתכלה שנה וקללותיה, ליין איך דעמאלס די תוכחה. תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, מ'האט שוין גערעדט פון רבי שמעון בן אלעזר, ברענגט ער נאך א מימרא פון אים, אם יאמרו לך זקנים סתר, וילדים בנה, סתר ואל תבנה. דו האסט דא עלטערע מענטשן, דו פרעגסט מיט זיי, איך וויל בויען אויף מיין הויז נאך א שטאק, דו מיינסט ס'וועט זיין גענוג שטארק צו האלטן נאך א שטאק? און די עלטערע אידן זאגן ניין, דארפסט צוזאמנעמען דעם בנין און שפעטער הייב אן נאכאמאל צוריק אויפבויען, און די יונגע זאגן יא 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 ס'איז גענוג, קענסט אויפבויען אויף דעם נאך, זאלסטו וויסן גיי נישט בויען, מפני שסתירת זקנים בנין, דאס וואס די זקנים זאגן דיך נעמסט צוזאם, דאס פארקערט דאס בויט. בנין נערים סתירה, און די בנין פון די נערים, פארקערט זיי זאגן בוי, אבער באמת דאס מיינט אז ס'גייט זיין, זיי גייען עס, זיי זענען סותר. וסימן לדבר, רחבעם און שלמה. קענסט נעמען א סימן לדבר פון די מעשה מיט רחבעם און שלמה. עס איז דארטן געווען, רחבעם און שלמה האט איבערגענומען די מלוכה, און עס איז געווען דארטן גרויסע tax אויף די אידן, וואס שלמה המלך האט שוין ארויפגעלייגט, האט ער געהאט א ספק, זאל אביסל מאכן לייכטער, אדער פארקערט זאל עס מאכן נאך שטערקער. מאכן לייכטער מיינט ווייניגער געלט אריין קומען, נאך מער מיינט אוודאי מער געלט אריין אין די מלוכה אריין. און די עלטערע האבן געזאגט ניין, ער דארף עס relax ן אביסל און פארקערט זאל עס מאכן אביסל לייכטער, און די יונגע האבן געזאגט פארקערט לייג צו נאך, מאך נאך, און האט צוגעהערט פאר די יונגע עולם און האט צוגעלייגט נאך tax. למעשה די עולם האט מורד געווען אקעגן אים, עס איז געווען א revolt אקעגן אים, דורך דעם געווארן די מלוכה גע split אין צוויי, מלכות יהודה און די עשרת השבטים, נאך דעם איז געקומען ירבעם בן נבט איז אנגעקומען דורך דעם, דאס הייסט, וואלסטו צוגעהערט צו די עלטערע אידן, וואלסטו פארשטאנען וואס זיי זאגן מאכט שוואכער, פארקערט דאס איז די בנין אליינס. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, מקום שמפסיקין בשבת שחרית, שם קורין במנחה. איך וויל דיר אביסל מסביר זיין די סדר הקריאה, נארמאל אין די וואכן, זאלסטו וויסן, די פרשה וואס מען ליינט און מען ענדיגט דארטן אויף שבת שחרית, פון ווי דו האסט געענדיגט גייסטו ווייטער ליינען ביי מנחה אויף שבת במנחה, ווי דו ענדיגסט שבת מנחה, שם קורין בשני, דארטן העסטו אנהייבן ליינען בשני, אז מען ליינט נישט נאכאמאל איבער וואס מען געליינט שוין שבת ביי מנחה, ווי דו האסט געענדיגט שבת מנחה, פון דארטן ווייטער ליינסטו בשני. די זעלבע זאך בשני ווי דו ענדיגסט שני, שם קורין בחמישי דארטן הייבט מען אן בחמישי, בחמישי ווי מען האט געענדיגט בחמישי, שם קורין לשבת הבא, פון דארטן הייב איך אן צו ליינען שבת הבא, דברי ר' מאיר. הייסט מען ליינט קיינמאל נישט איבער, מען גייט אייביג אביסל ווייטער נאך אביסל ווייטער. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, מקום שמפסיקין בשבת שחרית, שם קורין במנחה. ווי מ'האט געענדיגט שבת שחרית, בין איך מסכים דארטן הייבט מען אן שבת מנחה, אבער נישט נאר שבת מנחה, ובשני, ובחמישי לשבת הבאה. חזר'ט נאכאמאל איבער מאנטאג, דאנערשטאג, און די קומענדיגע שבת, און ווייטער ווי מ'ענדיגט דעמאלס שבת, דארטן הייב איך אן ביי מנחה. אמר רבי זירא זאגט דער רבי זירא, הלכה מקום שמפסיקין בשבת שחרית, ווי אונז טוהן מיר טאקע, ווי מ'ענדיגט שבת שחרית שם קורין במנחה, ובשני, ובחמישי, ולשבת הבאה, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, אז דו זאגסט פשוט די זעלבע פסק ווי רבי יהודה, ולימא הלכה כרבי יהודה, זאג פשוט הלכה איז רבי יהודה, אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, משום דאפכי להו, מענטשן האבן געהאט אויסגעדרייט וואס איז שיטת רבי יהודה, וואס שיטת רבי מאיר, עס איז נישט געווען קלאר, איז וואלט ער נאר געזאגט הלכה ווי רבי יהודה, וואלסטו נישט פארשטאנען פונקטליך וואס מען רעדט, זאג איך דיר נאכאמאל איבער זאלסטו וויסן הלכה איז, ווי מען ענדיגט שבת אינדערפרי, דארטן הייבט מען אן שבת מנחה, מאנטאג, דאנערשטאג און נאכאמאל שבת, אזוי ווי רבי יהודה געזאגט ווי אונז האבן עס דא ביי אונז אין אונזערע גמרא.